Right, ke mphulaphula chokamandi ke phake ibongo muffin besithi the way kungakhona thatha sibeka phake ngakumbi ke kwimizuzu masiyenze imizuzu yethu 17 minutes ngakumbi bethile phake insimbi ka7 o'clock phulaphula ke ntshilo ke ndathi ke ngumjikelo wethu lowo ke ngakumbi wesibini second hour ke inguthu le breakfast show apho sikena khona ngoku sijoinwa nguye ke usisiphumeza kani sincokola ke malunga ke mphulaphuli weVukani FM nomcimbi ke ungabikho kwamanzi kwisibedlele saseKaladokhwe uphumeza ani iyo ke ngakumbi ke deputy chairperson phake Credoc Department of Health sizawuva banzi nomele phake umbutho wabasebenzi nehawu into kubana ke mhlawumbi ingaba ke kwenzeka ntoni seleke izintsuku amanzi kwisibedlele aseKaladokhwe engekho sisiphumeza masibulise sisenkqubeni sikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngale mini namhlanje. Bulisa mntasekhaya enkosi kakhulu ngeopportunity wasinika yona. Ndiyabulisa kubaphulaphuli beVukani kubahlali baseKaladokhwe ngokubanzi enkosi. Nkosi kakhulu ndiyaqonda ke isikhalo sifakele nakuthi ekuseni kuthetha mhlali abahlali bekhalaza besithi noko sele izintsuku eziliqela amanzi engekho esibhedlele saseKaladokhwe loo nto ke ibabeka kwimeko emaxongo into yokuba babe bayancedakala nani ke ningabasebenzi nikhala ngazwinye nisithi noko ngoku kwanele sele noko izintsuku niyafuna ukusebenza kodwa imeko le ayinivumeli into yokuba nibe niyasebenza. Siba lintsuku ezingaphi sisiphumeza ningenamanzi kwisibhedlele saseKaladokhwe? Mntasekhaya lusuku lwesihlanu singenawo amanzi kwisibhedlela saseKaladokhwe of which ke imeko leyo imeko engamkelekanga. Mhlawumbi xa nilandelela xolo sisiphumeza mhlawumbi xa nilandelela le meko mhlawumbi konakele phi nipha phakathi nina mhlawumbi ninalo ulwazi into yokuba mhlawumbi kwenzeka ntoni kuba xa usoyicacisa uthi ngesiyiva mamtshawe into yokuba yonke le area inesisibhedlele lamanzi awekho kodwa kwiindawo ezikufutshane nesibhedlele akhona amanzi. Xa seliphanda niyijonga nina phakathi esibhedlele kuba thina siziziguli asiyazi into eyenzeka ngaphakathi esibhedlele kuthiwa kwenzeka ntoni? Enkosi kakhulu mamtshawe into eyenzekayo lusuku lwesihlanu ezibabeni senditshilo uba lusuku lwesihlanu olu eCredoc Hospital singenamanzi of which le nto ayonto iqala ukwenzeka ngoku. Xa ndisendicinga msasazi wam inoba lityeli lesithathu elo okanye uba ayilolo lesine singabi namanzi. Siba nawo amanzi umzekelo umhlawumbi for iveki. After iveki okanye after iveki ezimbini kuphinde kwenzeke the same thing. Uyabo? Of which ke ngoku ithe xa ibuya ngoku kweli ityeli yabuya seyingamandla ke ngoku seyinganyamezeleki. And ke ngoku abantu bethu apha phakathi esibhedleleni abasebenza e-workshop abasebenza ngamanzi nangezinye izinto bayajonga then bathi ke ngoku ewe sinayo iproblem esinayo kwidama lethu elingenisa amanzi esibhedlele but ke iproblem leyo ayithi uba masingabi nawo amanzi esibhedleleni. Uyabo? Then ke ngoku xa sisesiyijonga le meko yethu yamanzi ii-meters zethu aziredi which means amanzi from umasipala thina siyiCredoc Hospital asiwafumani. And ke ngoku sizamile ukuyocela amancedo kumasipala waseNqeba Yethemba abakwazi ukusi-asista. Sazama ufuna amancedo kumasipala ombaxa weChris Hani asalufumana uncedo. Sazama ufuna uncedo kwi-district yethu yakwa-health nalapho abaphathi bethu boyisakala. Hence ke ngoku siqonde masike sidibane nabantu like nemedia ke sicela uncedo mhlawumbi ngokukhala kwethu uzaba khona umntu omameleyo osemagunyeni ozawukwazi ukuchukumiseka so that sizoncedakala i-community yaseCredoc izokwazi uncedakala. Ndifuna ukuqonda nje ngokusinikeza umfanekiso engqondweni into yokuba inibeka kwimeko enjani nina ningabasebenzi
just ukusobela umfanekiso engqondweni xa kufuneke nibe ke ninceda izigulane abe la manzi engekho esibhedlele? Yho, Mamtshawe, imeko imbi kakhulu. Sisebenza phantsi kwemeko embi kakhulu singabasebenzi baseCraddock Hospital. Yile nto ke siqonde uba asikwazi ukuthula, asikwazi uthi cwaka, asikwazi uhlala phantsi singenzi into. Ngoba kaloku khumbula, le nto iqala kugqirha. Umzekelo, ugqirha xa funeka ugqirha ngene ethiyetha, ugqirha funeka ehlambe izandla ngamanzi. Of which ngokogqirha bakwazi ungena theatre. Ugqirha xa funeka encede isigulane funeka ahlambe izandla. Umsebenzi uqale ezantsi kwi-GA. I-GA funeka isebenze ngamanzi, funeka idemdaste ngamanzi, funeka ikorobhe ngamanzi, of which ngoku akho nto ngoku ikwazi ukwenzeka. Ikhitshi lethu funeke abantu alikwazi urana ngaphandle kwamanzi because xa upheka funeka usebenzise amanzi, funeke ukline ngamanzi kwindawo le uzawupheka kuyo. Ilondri yethu ayikwazi urana, asikwazi uhlamba ilineni yezigulana because of kaloku akukho manzi. Ii-toilets emawodini ezisetyenziswa ngama-patient zibobo butyobo, msasazi wam, azikwazi, ama-patient awakwazi usebenzisa ii-toilets and ke ngoku ama-patient awukwazi uwanqanda because abantu bayagula, akwazi unqanda u-patient uba mayingayi etoilet. You can imagine ke inoba ivumba linjani, inoba ubutyididi bunjani. Ndiphinde msasazi wam kwalapha ngaphakathi esibhedlele, khumbula kaloku uba singu-Department of Health sipromowutha indaba yobuklini, like sithi i-cleanliness siyibeka ngaphambili, uyabo? Kodwa ke ngoku asikwazi ke ngoku ukuyenza loo nto leyo because of kaloku amanzi ngala funeke siwasebenzisile, amanzi ngala angekhoyo. Senditsho uba ngoku isibhedlele sonke simile because ama-patient ayadischarjwa engaphilanga ngenxa yendaba yamanzi. Abantu bayajikiswa uba mabafumane uncedo koogqirha because of kaloku akukho manzi. Oogqirha bakwazi ukunceda abantu because of akukho manzi. So ke mntasekhaya sikuloo meko imaxongo, sikuloo meko imbi injalo. Nkosi kakhulu Sisiphumeza, ngethemba lokuba noko nizawuvakala isikhalo senu ningabasebenzi, kodwa nathi sisisikhululo sizawuthi qolo ukulandela sijonge into yoba ke mhlawumbi ingaba singakwazi ukuncedisa njani ukuze ke noko abantu bancedakale, kuba ndiyaqonda ke lo mcimbi uchaphazela ne-community ngokuphela. Kakhulu. Nkosi kakhulu, ndiyabulela ke Sisiphumeza. Ndiyabulela mntasekhaya nami, enkosi kakhulu. Right, kuye ke lowo ke mphulaphula